phone passion. I only get down to kick a shit, bad bitch. So come push my buttons. I only hit it one sound call for nothing. You got a glass, every bottle's by the dozen. Ain't shit to tell your chick I does. You ready or not? Tell him here I come. That girl Rosie, I'm not. I bet that chick gon' come. You ready or not? Tell him here I come. That girl Rosie, I'm not. I bet that chick gon' come. Ауа Райан Бразер компаниясы ұсынады. Армысыздар қымбатты тыңдармандарымыз, 9-шы ақпан жұма кешіне ауа райымен таныс болыңыздар. Бүгін кешке Семейде күн аздап бұлтты болады. Сынап бағанасы бойынша ауа қысымы 761 мм. Секундына 2 метр жылдамдығымен солтүстіктен жел соғады. Ауа ылғалдығы 90%, ауа температурасы 16 градус аяз. Келесі эфирде кездескенше сау саламат болыңыздар. Бразер фирмасының жаңа тауары. Қаспеті МДФ-тен жасалған кіретін есіктер. 10% жеңілдікпен. Сүреті, түсімен текстурасы тапсырыс берушінің талғамына орай. Бразер өндірістік фирмасы. Қарапайым түрлерінен эксклюзивке дейін. Әуезов даңғылы 42. Телефондар 42-11-00, 42-55-00. Бразер. А вот и я, такой горячий. Твой Данир, такой вкуснячий. Работаем круглосуточно. Проспект Шакарима, 52. Остановка агентства. Телефон 44-33-44. 8-3-7-8-55-77-77. Фастфуд 7-й.